jõudsime lõpuks level 1 ka Gamescomile. Täna on Gamescomi esimene päev, mis on pressipäev. See tähendab, et kõik need suured hordid, mõnusaid, higiseid, lõhnavaid noori tiinekaid on alles homsepäeva mure. Täna me saame rahulikult kogu Gamescomi ala läbi käia, vaadata kõiki neid üliägedaid asju, mis siin toimuvad. Praegu me just tulime põhja sissepääsu juurde, saime kätte oma kaelakaardit. Oleme ametlikult Gamescomi press ja lähme vaatame, mis seal toimub. Kui sa tunned, et sinu tavaline arvutikorpus enam ei rahulda sinu loomingulisi vajadusi, siis minu selja taga olevad korpused tõestavad, et absoluutselt piire ei ole ja saavutada võid sa täpselt selle reaalsuse, mida sina soovid. Olgu see siis ekraanid, viskipudelid või ükskõik mis muu. Sekiro Shadows Die Twice, väga omapärase pealkirjaga. See on igatahes siis FromSofti uus iidse Jaapani teemaline nagu võitlusmäng, mis kuigi ta pole nii-öelda Soulsborne seerias, jätkab just kui nende seda väga omapärast nagu mängitav stiili. Ehk siis ta on üliraske ja sa saad surma väga palju. Seda sai juba demos paar korda tehtud. Kui minna lihtsalt vastasega võitlema, siis sa kohe kohtad väga tuttavaid asju, et hakkad seal blokkima vastaseid, pärima neid ja iga kord, kui nemad sulle pihta lähevad, siis ütleme nii, et läheb pool sinu elusid. Aga sul on olemas ka omapärane käsi, millel on mitu funksiooni ja lisaks sellele on ta siin konks, millega on võimalik liikuda ümber nagu mängukeskkonda. Mäng nagu võitlustana meenutas ikkagi väga Dark Souls, aga kui seda mängida nagu hiilimismängu, umbes peites ennast üleval okstes ja hüpates vastastele pähe mõõk ees, siis ta oli midagi väga omapärast. See on nagu 3D-versioon Mark of the Ninjas. Kui sellel seda hiilimispoolt saab veelgi arendada, siis ma arvan, et see on miski, mida kindlasti tasub proovida, olgu sa Dark Soulsi fan või mitte. Ei ole nii hästi vedanud, et sa Eesti konarlikel teedel saaksid sellise vapustava masinaga ringi kimada. Siis tuleb sul ära oodata 2. oktoober, kui saabub Forza Horizon 4 ja seal sa saad sellise masinaga ringi kimada. Our traditional controller. It's an industry-leading design, but it's optimized for a single use case. And that use case assumes that you have two hands to hold it, you have two thumbs, you have all your fingers to hit all the buttons, you have full grip, full strength, and you have the ability to hold it for a long period of or a long gaming session. So if you don't fit that one use case, then this controller becomes the barrier to gaming. And at Xbox, we really believe that everybody should be able to play and have fun. Ilmselt vähemalt minu jaoks ainsat võimalust elus rekkat juhtida. Ja kõige coolim oli minu jaoks see, et me saime seda teha tuttavatel Eesti teedel. Esimese korraga ei õnnestunudki avariisse sattuda, aga ma arvan, et mul on veel lootust. Nii, sai Metro Exodust proovida just. Üllataval kombel oli demo vägagi nagu avatud. Metro on enamasti olnud tuntud kui
mänguseeria, mis on mingil määral olnud väga lineaarne, kuigi teine osa avas natuke seda rohkem, aga nüüd see kolmas oli eriti avatud. Ja siin demos põhist antigi üks suur ala, kus mängijatel oligi võimalik siin igasuguseid asju proovida, kas kuidagi hiilida oma vastaste gruppile peale või lihtsalt minna kohe tulirelvad välja ja neid lasta. Tulirelvad seas oli meil kolm tükki neid, oli uus selline vibu, millega oli võimalik lasta, muidugi nooli on võimalik tagasi korjata endale. Samuti oli üks selline püstoli ja shotgunni hübriid ja loomulikult seeria tuntud Bastard Gun on tagasi, seekord ka natuke täpsemal kujul. Aga igati lahe oli, igati dünaamiline ja visuaalselt täiesti vapustav. Arvestades, et Metro mängud on väga, väga head lineaarselt, ootama vägagi, mida nad selle avatuma nagu formaadiga teevad. Et siia maani tundus, et nad suudavad seda nagu sama õhkkonda ja nagu atmosfääri ja detailsust ikkagi hoida, vaatamata sellele, et keskkond on nii, nii palju suurem. Kui sa oled kunagi fännanud mõnda väljamõeldud tegelast ja teda siin ei ole, siis ma arvan, et sa peaksid kontrollima, kas sina ehkki ei olnud see, kas ta välja mõtles. Kust alustada või kust lõpetada? Level 1 suutis edukalt Gamescomi esimese päeva läbi saada, üle elada, vapustatud saada, järjekordades oodata ja oh my god! Täna pidi olema pressipäev, noh, eks ta oli ka, öeldi, et inimesi just kui on vähem, aga kui see oli vähem, siis ma natukene kardan, mis järgnevad päevad toovad. Inimesi oli palju, järjekorrad olid pikad, aga me oleme üsna oma päevasaavutustega rahul. Enamik, mis me tahtsime täna teha, oleme ära teinud, palju asju näinud, mänginud ja vaadake kindlasti meie lehekülgesid ja sotsiaalmeediat ja näete, mis me siin teinud oleme. Turn up, let's go.